Parigi. Nonton aja kita-kita pinggiran Jakarta. Dulu gua baru dikit. Ah, ganggu gua aja lu. Channel MAS TV namanya. Ayo bareng-bareng. Pinggiran Jakarta itu kita kita semoga menghibur Anda semuanya. Pinggiran Jakarta itu kita kita komedi pemuda, gue juga boleh. Pinggiran Jakarta itu kita kita komedi pemuda, gue juga boleh. Bang, lagi ngapain? Biasa, gue lagi mandiin burung ini. Lalu kagak ada malunya mandiin burung di situ. Eh buset, ngomong apa sih lu, Rom, lo? Oh, kirain. Tolong beliin ayam dong, Bang. Ayam masak opor nih. Ya elah, kagak boleh banget liat lagi ini santai dikit aja. Oh, jadi lu kagak mau? Ya udah biarin aja lu kelaparan, bodo amat. Ya jangan gitu dong. Ya udah sini gue beliin. Ya udah. Tapi ingat, lu jangan kayak dulu masak opor aja gue ditinggalin ceker mau ujung pala doang. Nah, itu derita lu. Buset, punya bini ribet banget. Segala beli ayam pakai nyuruh gua. Eh, elah. Nih, Bang, duitnya. Berapa ekor nih? Seekor. Ya udah, gua jalan ya. Jangan lama-lama, jangan ngayap lu ya. Ya. Jujur begitu aja males banget lu punya laki. Bodo amat. Ah, daripada bengong, mendingan ngajakin si Aceng main catur. Eh, Ceng, lu mau kemana, Ceng? Gua mau ke pasar benih, mau beli ayam, disuruh bini gua. Ah, lu Ceng, malu menjidat tuh. Gini hari masih ke pasar aja. Ah, bodo amat sah. Daripada gua nggak dimasakin ntar. Nah, lu ngapain itu nenteng-nenteng catur? Gua tadinya mau ke rumah lu, mau ngajakin main catur. Udah lama nih mau balas dendam sama lu. Gua nggak bisa benih. Ah, ucap-ucap yuk. Gua mau ngabisin duit nih, gope. Wah, lumayan juga nih 50.000 buat jajan Maroko nih. Ya udah, ayo, siapa takut? Udah, yuk kita ke pos. Ayo, kita main. Masih tugas? Pak RT masih tugas Pak RT. Batu lu udah rapi? Aman 86, oke. Wah, bener-bener emang dah PPS Juang Selatan emang mantep dah, ajib dah. Ya, nggak enak saya. Yaudah, aku tinggal dulu ya. Siap. Aku mau rapat sama lurah lu. Siap RT, hati-hati ya Pak RT. Ya, hati-hati kerjanya. Siap, siap. Bye-bye Pak RT. Yo. Daus lu. Daus. Tunggu Daus. Tunggu Daus. Ada apa Pak RT? Itu nomor yang kemarin udah pasang belum? Yang mana? Buntut. Buntut apaan? Buntut kadal. Hap, ya lu pakai produk bego lagi. Yang kemarin 4 angka udah pasang belum? Oh, yang 4 angka dipasang kemarin. Iya. Udah aman itu, tenang aja. Berarti lu paham, nyampe juga otak lu. Tapi udah pasang kan? Ya, tapi kalau tembus, saya pulsa ya. Hap, lima pulsa aja. HP gue beli buat lu. Bener nih? Lah bener. Mana ada si RT bohong. Bener ya? Iya. Yaudah, Yaudah ya. gua ke pos dulu ya. Nggak nunggu Pak RT. Tunggu apa nih gua nih? Nunggu usir. Ya. Eh, sudah lu. Sama RT masih begitu aja. Ya, bagus ya. Ya. Bang Aceng mana sih? Dari tadi disuruh beli ayam kagak sampai-sampai. Bener-bener nih orang janjian dia nongkrong nih di pos sama si Juki. Kurang ngajar bener dah. Disuruh begitu aja kagak beres. Gua kudu paranin nih. Gua jalan nih, Ceng. Wah, mampus lu. Belum tentu benih nih, gue jalan kuda. Buset. Ah, mendingan kuda gua pindahin daripada dia berak di sini. Nggak lu cebokin benih. Salah itu kuda lu. Lah salah. Salah. Gua jalannya kemana? Lah kuda lu jalannya melencong lah. Mencong pedok ya. Iya. Waduh, ada si Juki tuh. Duitnya gue umpetin dulu ah. Widih, pada main catur lu berdua. Kayak pada kagak punya utang aja lu mikirin catur. Biasa iseng. Ya iseng Juki, gue nggak ada kerjaan di rumah ya nggak benih. Iya, Ceng, bener. Cakep dah. Boleh Nonton gak gua? Ya boleh, siapa yang larang? Alhamdulillah, makasih ya, Ceng. Ah, nonton ah. Buju buset. Dasar hansip 3/4. Lewatnya belakang apa? Iya, nggak sopan ya. Bujuk, dibalik lagi. Ah, nonton. Yang mana sih? Iya, maju ke depan. Maju sih maju, jangan botak gua lu Iya, kejar. maaf, iya. Nah, oh. Mampus lu, Ceng. Lu jangan ngajarin dia, Juki. Ntar gue yang kalah. Bapak lu jadi emosi sih. Oh. Bener aja diem aja. Ya, kan gue yang main sama dia. Maju ke depan, ke depan, ke depan. Tamat. Oh, kan gara-gara lu ngajarin dia, gue jadi kalah tuh. Lah, lu emosi mulu. Tuh kan Yuki, gara-gara lu gue jadi kalah tuh taruhan masih benih. Mana gua tahu lu taruhan. Emang lu taruhan? Gua bener. Hei, nggak bisa begitu benih. Lu kan menang dibantuin dia. Ah, sini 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 lu. Enak aja lu taruhan di kampung gua. Ini wilayah gua, ini pos gua. Taruhan di sini lu. Judi tuh dilarang sama agama. Lah, gua yang menang apa? Lu yang ngambil. Nggak bisa benih. Lu kan menang dibantuin dia. Kagak bisa, Ceng lu. Ah, lu Ini duit gua. duit gua, Ceng. Lu kan belum menang lu. Udah. Apa sih berdua? Kagak Pak RT. Ini si Aceng masih botak nih. Main catur pakai duit. Kagak Pak RT bohong itu. Kagak apaan, ini buktinya, tuh duitnya. Saya diajakin benih Pak RT main. Lah ini mah duit gua, Ceng. Ini duit gua. Udah daripada ribut tuh. Gua bilangin ya. Lu cuma main judi, dosa. Nah, apalagi di wilayah gua lu. Dengar tuh, mampus lu dimarahin Pak RT lu. Sama aja kagak ngagetin gua lu. RT, nomornya tembus nih 4 angka. RT, nggak apa bengong. Nomornya tembus nih, jadi kan saya dibeliin handphone. Lu apa kagak ke rumahnya sih? Lu. Ah. Pak RT ngajarin doang kita nggak boleh judi. Taunya Pak RT main juga ya? Tahu tuh Pak RT. Ternyata RT yang bijaksana yang saya kagum-kagumkan bikin dosa juga. Pak RT tukang main juga ya? Maaf, Ceng. Semalam gua mimpi, gua iseng-iseng, gua pasangin. Jadi kena. Ah, nggak bisa begitu Pak RT. Udah marah-marah, saya disalahin main judi Pak RT ternyata main juga. Maaf, Ceng, maaf, Ceng. Bening, maaf nih. Maaf, Ceng. Berhenti, Teh. Hah? Ngapa jadi gue yang dikejar ya? Kan gue RT-nya, dia juga main judi. Wah, lu kebangetan lu ya. Lu kurang ajar lu pada gua lu. Eh, lu kenapa jadi lu ngejar-ngejar gua sih lu? Sundelan lu pada lu. Kagak Pak RT, Lu kagak. main judi juga lu. Woi, Bang Aceng, kurang ngajar lu Bang, dari tadi gua nungguin ayam di rumah. Lu malah enak-enakan di sini main catur sama si Juki. Bener-bener lu Bang. Ada pohon palem lagi ngamuk. Mana bawa senjata tajam lagi. Us, kabur Us. Ayo bang, serem. Daripada kita ketiban bang, main terus kita. Woi, jangan pada kalah. Hei, Juki. Jangan kalah nih. Jangan kalah lagi. Juki. Nah, gimana Pak RT? Tadi lucu kan? Gue sih yakin pasti yang nonton kita udah pasti seneng banget. Iya Wow, dong. pasti. Pasti. Iya, Nah. Makanya kita tonton terus. MAS TV. Tapi lu mah kebiasaan, Juki. Abang. Kaki lu jangan main. Oh iya, maaf. Lihat nih di sini ya, jangan lupa nih yang terkocak. Terus tonton MHS TV ya. Terima Mantap. kasih, terima kasih, sangat terima kasih untuk penonton MHS TV. Hai. Dukung dan terus semangat. Hai. Minta doanya.